Massakkut niviarsiaqqat bronzemedaljemisaminnut unammilerput. Unammissappullu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit Norsaq HC Aasianninngaanniit. Nagdlunguami arsartuussapput nummer 1 Pilunnguaq Olsen, nummer 2 Simigaq Olsvig, nummer 4 Kiara Sibuli, nummer 5 Arnannguaq Berthelsen, nummer 9 Nina Løve Clausen, nummer 12 Fia Flygt, nummer 13 Ivana Lange, nummer 14 Nita Hegelund, nummer 15 Elsa Rosbach Berthelsen, nummer 11 Natasja Christoffersen, nummer 19 Ivana Christensen. Nagdlunguami sungiusaasuusaa Karin N. Kortsen, ikiortaaffigalu Anders Kortsen. Norsaq HC-mi arsartuussapput nummer 2 Simone Siegstad, nummer 4 Mille Eriksen, nummer 6 Camilla Rosing, nummer 7 Amalie Brandt, nummer 9 Ivana Filemonsen, nummer 10 Sikkerninnguaq Berthelsen, nummer 12 Evi Mikaelsen Andersen, nummer 17 Albertina Olsen, 14. Nummer 20, Niviaq Josefsen. Nummer 48, Sandra Borgner. Norsaq HC-mi sungiusaasuussapput Aqqa Nuka Raima, ikiortaaffigalu Christina Søgaard, Christina. Uanilu unamminermi aqutsisuussapput Inuk Petersen, Abel Frederiksen. Unammilluarisi. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser, when I'm older. Norsaq HC målmandia, Ebbe Mikaelsen Andersen. Uani unamminermi siullermeerluni Nagdlunguuminngaanniit isertitseqqaartuuvoq nummer 9, Ivana Christensen. Nagdlunguaq marloriartillugu isertitsisuuvoq nummer 16, Ivana Lange. Nagdlunguaq pingasoqartillugu aqqusaanik isertitsisuuvoq nummer 13, Ivana Lange. Nagdlunguaq sisamaqartillugu isertitsisuuvoq nummer 4, Kiara Sivuli. Nagdlunguaq tallimaqartillugu isertitsisuuvoq nummer 2, Simia Olsby. Nagdlunguaq arfineq-marlunngortillugu aappassaani isertitsisuuvoq nummer 19, Ivana Christensen. Narsarsuarminngaanniit nummer 20, Niviaq Josefsen, minutsit marlunnik anisinneqarallarpoq. Eli Andersen. Narsaq HC ataaseqartillugu isertitsisuuvoq nummer 48, Sandra Brückner. Narsaq HC nalunaaqutaqartillugu isertitsisuuvoq nummer 20, Niviaq Josefsen. Nagdlunguaq arfineq-marloqartillugu isertitsisuuvoq nummer 4, Kiana Sivoli. Nielsen isertitsillugu isertitsisuuvoq nummer 48, Sandra Bøttner. Nillunnguaq arfineq-pingasuartillugu isertitsisuuvoq nummer 14, Louise Hegelund. Nillunnguaq qulingiluaartillugu pingajussaannik isertitsisuuvoq nummer 19, Ivana Christensen. Pilunnguaq Olsen. nummer 2, Simone Siegstad. Nallunnguarminngaanniit nummer 1, Eva Natasja Christoffersen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Nallunnguarminngaanniit nummer 2, Simagam Olsvig. Isertitsisuuvoq. Nallunnguarminngaanniillu isertitsisorluni nummer 19, Ivana Christiansen. Christensen. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Tassa takorloorsiuk uangaasuuppat, takorloorsiuk ilissiusuuppat. Ikinngutaalluarpit? Han var rigtig dygtig ungdomsspiller tilbage i 15. Så var han 15. Norsaq HC marlunngortillugit Albertine Olsen. Ilissiusoq nummer 48, Sandra Brygman. Isertitsisuuvoq nummer 14, Lita Hegelund. Isertitsisuuvoq nummer 2, Simila Brøndsby. Ivana Christensen. Ivana Christensen. Norsaq nummer 18, Thailand. Norsaq AC arfinillit pingasoqartikkusi Danmarkimi isertitsisuugami nummer 10, Sikandar Petersen. Nalunngilaq 17-eraatillugu isertitsisuuvoq nummer 5, Elsa Rosbach Berthelsen. Tamakkorlugu isertitsisuuvoq nummer 20, Niviaq Josefsen. Isertitsisuuvoq nummer 20, Niviaq Josefsen. M48 team, timeout. Nagdlunguaq Mittarfimmiit isertitsiniarneqarpoq Peter Hegelund. Norsaq HC aqqaneq-marloraartillugu arfinilissaanut isertitsisuuvoq nummer 48, Sandra Bergman. Nagdlunguaq 20-raartillugu isertitsisuuvoq nummer 19, Ivana Christensen. Nummer 2, Simea Olsvig. Nagdlunguaq 22-raartillugu isertitsisuuvoq nummer 2, Simea Olsvig.